ingikia basoete moya ingikia basoete kakia ke monta asoiro uwa na ne ngotindiare na ne gotwara le liba ekero uwa bwa bai buna bono for example tiamba buri na mutoka mwari kuragira omorogia kunege sieri motaje ko chibolena kwa kero monto ago chobangora pia boris elinde ka ho ikamorele atete yani munembura wako anati oyino ko abone go bansi oyine kebe yange ikoli mafu ege chala ngora na koigwana ne kebe yage ko maki ateba ngoma obuama fia obuama basoa asebale ekereba iwete enchiri yobo kale na kale ekereba iwete amangana ya yasaye obuama mugasoa afijingoro tsawo obuama mugasoa afamagi mabo ngiye taba ebitabu ngajiri abantu banyasaye bakajitira ibitabu nabale kanisa lakini babwate ibitabu batawurugiti ebitabu ebyo aseri tukoli yale yaromyoki aseri de Yesu ibitabu nobwate gitabu getomenya tena kio ebitabu ekigiyoro kile na ando getiga aseri de Yesu kwani musinyine mokwani inje ngokotebi gyo komote mubonge gitabu kyo bwate. Get to the point. Take a step forward. Anye naye nyasa anye kuwa omo nene one anye kuwa matuko onsi ni gete kola anye naye nyasa anye kowa nonya nagendire mosunte ime naye botamero emiaka yonsi ase okorota ni ndigetie kola anye anye kowa moneno ito tata nyasaye enseyiga na egweka kwa weneire kwa ewae bakonesko asense amona iguru bya mona asinye ncho watoletera iga twensi na asinye ncho wanjani bwa onoko bwa kwao twasabira ngabono monene toigotie wagachi birengale byito nechinkolo cheito asobone na bwa kare na kare tusentwensi bono noto musego cha suri twasabira kuyena mya Yesu oyoro mutolito amen. Ewo moboiga mbogwate ups and downs. It has its own challenges. Sometimes the challenges they are from natural disasters and the others you bring by yourself. It is a very brief life on earth. Very brief. Very brief. It is assignment. It is assignment that each is given. Some of us, we pass the assignment, and the other of us, we fail. Finally, we are almost to close at his history. You don't know when the history of this world will be closed. Our
members, our friends, most of us, we are contented with earthly things, whereby you are translated to the world daily, rather than you were to be transformed by the character of Christ. That's why we are here as sinners, as partakers of heaven, to listen this afternoon that the Lord is calling each and everyone this hour. Abamoko nyaguetarana na bonga njitiga. Abana abamoko nyaguetarana tima yetinga yara koba ekerasi me kango nyaguetana no erebuya oserebuwe. Abana abakanyeka. Now always, as a parent, be with your. Diakonya wancho mwana konya kwetana na okonya kwatalongo mwana ono kini lebuya papone. Bawa mamu bawa kolenga ki bakanyeke. Moto liarantevya nguru chiao chinke venda na usawa nkoe bito vyonsi agakana esira yonsi evive vigansiria ere kabisibya. Bana banyasaye enateba amatuko tubwatensere talimange abantu banyasaye. Amatuko tomeyata sensere enateba are very brief. Yanto ikomanya indio bugima bwao burahere kuruwa senseye. Ekere Nyasaye akoire birengaliriya, ekere Nyasaye akoire afiengiya, okonyara ko walk alone, okonyara ko lift entire alone, okonyara ko rengere libuya, libage elio Nyasaye akoire asechumagati aiga, etwaigiranga. When God has given you a second chance, don't take life for granted. Tobasa koiro bogima bosaigo umosahura aga iga tobasa koiro bogima bosaigo umongino aga iga tobasa koiro bogima bosaigo na kikakogera twasoma igitabu kirike motu igyateba igitabu gesaya 55 number 7 kiarawateba asayo omunyabibe atige chinchera chaye chitalinga ky'abantu banyasaye chitali chindonge. Omunyabibe atige nahande lintu aigera usine wikeri aeta tuwatanga by nature asoko lweito asoko lenga lweito asoko kora lweito twensipi niwatora abanyabibe utagira tokonya kubalerwa oburunge no buya bwanyasaye day by day. Atebango omunyabibe atige chinchera chaye chimbe elinde amuri Nyasaye na Nyasaye na amororere amabera abantu banyasaye etobikirero niyegotema forsake Satan things, yani gotige bintu bya Satan, gotige bintu bya oriomowe. Ekaba soma segetabu gya Jeremiah 2:19 montasi okumbura abantu mbaliga abagukumbura bwango tigaye tokonya kulika kwalika kulumaya kwara soma kitabu nateba gyirenga ewateba Jeremiah 2:19. Yes, karatiga monena itenenego nasi ekwo mitie bintu gete niso amete kebunge ekyo aina yolebuya chaka okumbura obobe buwaino mbabaletere ege susuro yani atebanga obobe buwaito abantu banyasaye obobe buwaito mbotoletere
egesusuro aha okwaino korwaso kwegena inkorere moto onyerwe abantu n'abange togo cyakoro bendo eke tuikire gati nande tuatiga nande tuire na maega nande tuagwa omore nagotebanga obwaino mbawaleterere egesusuro obwaino mbogere moto onyerwe kwano imusinyaine matabi obubu aho mbokoreterere oyo takwani omoto topimete irora matainga obubu aho mbokoreterere atebanga obubu waito elibe byaito okoire na maega kurwa somonene ngotoreterere Eunice kabaso tachandike nje gokombwate kani nje nina leto mugaso mtairutinga atabanga obobu waito mbotoreterere abachorire uya obobo mboko banyora abanchira monene obobo mboko banyora abatigire megoko yenseye obobo mboko banyora abachorire ko basinya sae obobo mboko banyora abachorire buya abambabe buya ase omonene ekerengo soma amarikaya ye bibiri nabwate amangana amange amaya ayagotobeka moyo ase yasae amangana agotwachinguru amangana agotosemeria amangana agotobwatania amona yasae abantu banyasae mwachira yasae okorangeiri buno monto yasae okorangeiri buno monto ayebweka elinde tobasakotoka asobole borache kolera oche gosirari kare na kare egetabu ekeigagia First Peter eyo 4:2 korumono asama tukaya akoreke abantu banyasaye atigarete iwa asama tukaya akorenaki atigarete torenaki toremoyo aha timogenderera no kogania okobe aha korende abakale kwacha kabuya bono gwachakire kugireka bobe sana liasingo korango woko liasi obaye korango liaso korwa lili korwana asama tukaya atigarete moyo timogendera nokogania korenaki kwani imusinyaine matai musani togena nokogania okubi ikaikasa musani ona ataba matukaya atigarete amatukaya makeigo totigarete enseye abaliki bande bagoteba ngati nkomanya ensego chegie koreta tinkomanya mambi egie koreta tinkomanya wiki yekirareta tinkomanya mwako yekirareta so mabwana bona goteba asayo asamatuko atigarete amake inde moyo agoteba mogendera nokoganikorenaki okubwe enseye ne bwatokogani now God created us with ability and capability in order to have different desires. Abantu bagatoka ao lakini okogani kwanya sae ni wanya sata yote abantu bonsi barasense batoleke baikero gutoleka wakare na kare
sayo amatukaya makoti galete mogaka amatukaya makoti galete omongina amatukayo tigalete omolisia amatukayo tigalete omodikon amatukayo tigalete omosae amakasenseye omagoteba titogende nokuganikole ng'aki okube okogani nkole nseyo okube okogani gwa saitani nigagoteba otirimoka gochimata oteba mosacho nyasaye ng'aki korende koreng'ana n'ogwancha kwa nyasaye limo kwarabogolirisakara naye kwarakorere gento gekonga evaluation kwarabogolirisakara naye asomori momo kwararikarisakara na ineye muna naikire emyaka ya 40 muna naikire emyaka ya 50 muna naikire emyaka ya 60 muna naikire emyaka ya 70 what have I done asobosi bwamu bwa nyasaye kwareserukerie kwarebekana enchera nkoragera mbuyeri matentu bwate bakabantu ga ikanisa bakotebanga mazei ntie gento giyo kagensi yetenese ninke abantu mbere bakuri bakimetura bare kanisa abantu mbere bakehukire gatiana abaegeri umusigari ngabatema abande mbere mokotebanga nche mautindi konyu lakini yento geko kuene chiero kokorande ngati ngabaegeri oyene chinga alina malugo tatiwa bali getene chiyoka kwengane gento akonya chinguru lakini akero soma isikaria amaeso you know how to call balenga mukora nyene chi taliwewe abato ko imoki ayo moto nyasaye kwanyure bakoboza ngana tuwanyure iwa amaereso isikari otebanga ekoma amaereso atato amachika atato asechueria na ade chueria chorire ndo kia bantu ba nyasaye esimba ekama watebanga omonto akogongi omwana takora ngaki lakini abana ababono nkiki haisuru ntobiyalete ndoyo tobakane batabana nabaitu kabasende number 1 ego tabana omonto kogongi omwana takora ngaki tanywa namba ya kabere ya magotabo omonto bwate miaka inse yagendo kieke 18 tanywa igoto igasoma buyaye 18 ya magotabo ngato basako yuchichura ibere ba ekinge nkie kiba ke okanu ekinge ke okanu iwa egento nari kirache kuyiya abantu negento ke kona appetite eno okuriwe ngochi kuyiya abantu kuwa abantu batanga nche mubiri utaranga baliye mubiri yangire tebanya ko Chimbe atara abantu banyasaye kurero asamadukaya amake otigale tore moyo totwara tinaro chimbe chinse korende korangana no waja kwa nyasaye owaja kwa nyasaye abantu banyasaye onya kwa rero mu Kristo chinjira chinse ja saitani jipiga serikali ya Yesu Kiora gingere bono umuntu nyasaye kyukuyisi umusawo ngirito nakibona ngisa kuwiki umwana nyasaye nibokonende muna iwe ko tenati muneftarite ekikulika musini kwaya abakungu bane barose digiduki baminete uya akugobole mama umusato anenko iwe bawo sini kwaya nani muchikanya oranga mbia ko kumbula kotera ngatanga baba kuruwa tukaya ati
ya Yesu. Yenda muno muntu Nyasaye, yetore muno musawo Nyasaye, umusawo Nyasaye, na kyura agende bono, ogende bakase kirangi, kiwa kwemerangu. Orete ndobe komunwa, ndobe kala guru, muntu Nyasaye kogende guru. Bakorete, orete munuki kwa sama tunga tua. Bantu bakogende guru Nyasaye. Mwana chintu chinsi ni cha Saitani atabo okora kuwa okogere onyore gendo ki egesusuro ngote kila bantu ba Nyasaye koja tere tianda teke mungu kira bakumbule mbabwatuke moto ya mwana ngwacha abantu ngwacha bayuete nchiri ya Nyasaye abantu abwekera bayuete nchiri ya Nyasaye china abwate bagatiga echagera inganelio yabaikirete asichinkoro cyabo na semeseto yabo bagataba inganelio atoikereire ntogo tigara buna koyetokora ngaki buna toe bakanganya echagera inganelio yabaikirete igasenyenda chinkoro cyabo bagatigara bakaya bagatigara na Yesu bweka bagatebanga kwenye china lechiga omonene chire olinde tobambua soe tokubwenera ayo monene ayebweka kale na kale. Abantu aba Nyasaye ekero kubasoma asege tabu kya wakora 19 asa wakora 19 ikomya isana yere oike 19 na inde musachi oli Nyasaye nkonyere kyagala kwe bichara bya wekiro nasi onye taraika nasi we amplify your voice amanganaya abantu ba Nyasaye agakora ngaki akamanyekana asaba Yahudi amona bagiriki wansi abamenyete ereso kalatigayo amanganaya yole wa Nyasaye akamanyekana buya asabantu bamenyete asomo cyaraliya bwereso asomo cyo wakimwaruke kanise yegoja kuruko sentiro watangana ko ruworo bana mbaye ko gusukuru musa liya se atalono amanganaya Anyasaye asejijumechiye amanyekanire ngaki buya nasi ingikia basoete moya ingikia basoete kakia ke monta asoiro buoba nane ngotindiare nane gotwarale liba ekero buoba buabe burabona for example tiamba buri na motoka rumware kuragira omorogi akunege sieri motaje ko chiborena kwa kero monto ago chobangora pio boris elinde ka go ikamorele atiyete yani munembura wako angati oyo no okora bone go bansi oyo kebe yange ikoli mingafu ege chala ngora na koyuana ne kebe yage ko ngati obuoma fia obuoma basoa asebale ekereba iwete enchiriye yobokare na kare ekereba iwete amangana ya Nyasaye obuoma mugasoa asijingoro cyawo obuoma mugasoa asamagi mabo ngiye taba ne lieta dia monene Yesu ligakora maki Mario yansi tiga atere erietalia Yesu ria kowa kwa Nyasaye itu erietalia Yesu ria erietalia Yesu ria erietalia
Elieta ligia lieta lia saliachi nguru chilile Elieta lia Yesu ligia mo live amwanche Elieta lia Yesu ligia Elieta ligia Elieta ligia Elieta lia Yesu ligia Elieta ligia Elieta ligia Elieta atawanga dina nelia nelieteli ya Yesu likaiwekana chinsa moyenga chance musacha emwache tenasi abange babo abachagete kulegena bagacha abakotegendo ky'abantu banyasaye bachagete wakoragendo kyeke kulegena ekere bachi kulegena bagachaga bakorana ki gocha aha bakaokya chingejo cyabo chingiya alo chingejo cyabo cyarenge naki bakaokya chingejo cyabo yoringane liya ndi abaikete ose ndi abaikete lingane ndi abanyegereti ose ndi abanyegereti bakawo ekere baiwa lingane liya nyasaye abakana abanene bagacha kulegena ekere negena bagacha ekyagera bailingane liya nyasaye naro magoteba ekere bagacha korokya chingenjo cyabo chimbe bakortana ki bagakorire ngenjo kiye kibona musa mokungu abanga sebaliya bale bakora chingenjo cyagendoki bale ngamwala chieto burabure mwachete mwawogete talibona mwatigete baminto okoba kubori ngabate bala kubona ndi kwatigete ngwa kortenaki ngwa chiete bunabona abantu abamo bagatige kanisa litu kelimo bakaumera ne stage bakubona yoki wayoka lego chibaba ngano murwire ngochikola guchi guchitabaka oyo magatika kara agenda irine rali yawo agatanga kiagara bonsi esibale gochikola tarenga sarenga uri agatanga akaline rali yae no akaline yae kurumaya egari eri ntanga nikiya ikainjira gatikabere egatokuru njabwato konde ekonoturu chigari gatenkoli nole mwao niwo kutaiga eba okoni kubaka 20 ekara oria otangana egari ekarumaega nando oria gacha kaoni wasi ke ndoche komo togenda komo bakagenda bagoika asako kubosongo tomozo nada kaline gari yangu yaye lakini asema alegotia common praise one son dangerous son bakagenda kero muntu nada kaline gari yaye babalia bakaliyo siri wano yogatanga naga atangani agasoa nyumba isika oko musibikoro to yatiro oyene go siolete ogo tresika oyene nyibo abatali aikirae bono ekero linera akera agatewo mokonyi ali gatikabira ogo chigocha kago ikagesieri ebikoro teri bikoro teri ndiri byaruka gake na kingo kola enyimbi itiri yaruka na kingo enkwira ko asina arure na asina ikire ai suwe ga ko batikana kola naki bono nereka osoa ruko amara bibakurume ruko na ruate ngaseti akabeka maiso ngaki ogocha aikaransa liriago ikaransa nyori barankola naki
Bunaikara agochigocha ya tachie tukorikero wochiare. Agaikara sa komange na luga komo. Ngasieti eruka kabege ka. Chako usina ndoche na yengu acha atokonye ke amangana yako yona. Aya. Arantare kewigena. Ekewigena ingana yenya sai. Ingana yikabakuna. Ingana yikabanchora. Ingana yikabanchora. Bagacha somushuanya sai. Ekere bacha somushuanya sai. Keroyo mo agacha kakorokia chinchera konya korachirena ki chimbe na ande koetan korokia chinchera chimbe abande mbaro bare ko chinchera chiagendo ki chiomora guli kaki abantu bande banyasaye goetani omora guli ekere yakoko yawo yakoli ko mamira ya turagirie michuchu ebisanda birima yokuira ngayokuira ukobeka gesiri inutegerana mwana kanisa tegera gaki abantu banyasaye gokuira omwana kiriniki nerebwe kobwata inginado kurabeka egana ryo ratowe omonyo abantu banyasaye kare embure gocha kabisa yambagena gotagete tubuge salimono nkiyakora gendo tumoko taisiko egesire egine kama ekende omo ekende esiringi ngimotari ko utarari loti ndocha abantu bachinye ntotomenyerete ko omuntu burabona gaki urataka koyama rubonye yebuwangu ngakiyokora okune kagendo kyake akaragwa kune kirale buwangu amaina abantu mbabuwate chinyencho nechinalo abantu banyasaye aseri tukoliarero omonena goteba totige chinyencho chiaserifere ya Yesu elinde tonjoke totuala chingenzo chegoro ekatuatuale chingenzo chegoro tomuwene nyasaye weka ekyagala katua muwene ye na chiche bwango elinde ato ya senkelia toramenyene togotera kwa Musa ngokwemani ya yendo kiyoke ye ngoni Musa jankore kuchinse iwa mangana kuchinse kiba akorete nasi bagasangererie bitabu byabo haleluya bagasangererike iyomba bwata asebali gitabantu ebitabu byabo ebitabu iyo bitabu mutari wano byachaka nkare bitabu to kumenya ngitabu kiwi ebitabu bitarawoka ebitabu bigachiye abantu banyasaye bagajite ibitabu nabo bari kanisa lakini babwate ibitabu batawurugiti ebitabu ebyo aseri tukoli yale nyoki aseri de Yesu ebitabu babwate gitabu getomenya tena kyo ebitabu ekigiyoro kire na ando getiga aseri de Yesu kwani musinyine mokwani inje ngakotebye gyo komate mubonge gitabu kyo gwate burabona abantu mbaya amaine nabo njogete nakini okugamba omuntu kwa mutigere ndayo bugima bweka ekine gitabu okoraki abantu mbali agaiga ole gae kanisa na ari abo gotokepa kwani musinyine matabi ekine gitabu giepa mbale ngamwaro ile kero muntu nabwata gatabu kae tubwatia gatabu egetabu ekyo aseritaria Yesu ogetiga aseri tukolia lero ekeri ngane yago kunuye ngane abantu bande mbale babwatenda mwamu abantu bale no bururo ebile bitabu byate nayo njoka abantu bale kanisa bako gamba ni kina babeka ine
tofauti ama tukonzi vile vitabu na nganya kwa nani watenga tikatunganye kero mutabu ati kitabu kende kio kusukia mabebe na bore kanisa na kinyo koja kusukia mabebe yani no utinde kuota isano ngale mwantigete emwajete kale ekitabu bwate kolangaki nani na iguba abantu bajasaye abalisi bana abadikoni bale ebate banga ebitabu ebi bikaletwa bigasambwa asirita ya Yesu ebitabu bitokolangaki iwo nonkule iwo no turbosa ekitabu ekegekurunga kiaba Filipi erituko lyomogoko nachorete moturione tienkoro yani chindi nakuralia uya onsi rituko mogoko kero Yesu ansibiti kanyeya ogosala menyenumo chengoyoka lituko mogoko kero Yesu ansibiti okublata na kwawe nteno yoye nerolone akamusanka mutunya nagokiwe komwatura lituko mogoko kero Yesu ansiyete kanyeya osaya menyenumo chengoyoka lituko mogoko kero Yesu ansiyete kitabu kyaba Filipi 3:2 paka kianda kurende amanganalia arenge okonyora sende na balire kobanga kyabantu banyasaye bosa asengencho yango ya Kristo agoteba ebintu biri arenge byasende ebintu biri arenga mogoka sende agoteba byonsi na bibalire kobanga kyabantu banyasaye bosa asengencho yango ya Kristo na balironsi angana balire onsi koba bosa asengencho yobuya botana gento kieke nekerengo engencho yaye como manya Kristo Yesu olore omonene onne asengencho yaye na tigire bikaigo na tigire birenga na komibara muragendo ki yune Kiswahili gekobeka Kiswahili nana naye igabu tuwate Kiswahili kumbura lakini yaliyo yote faida kwangu nilihesabu kuwa kama nini yani akabara asara ni nini asara si ni asara mbosa yani ojaye kwa ni chibizi anya no moto kwa wolete oguli kobwensi di wuguru ekingi yati ga dora ko
Aha. Aha. Hapo sasa. Abu ke sata akola miki. Abu na ontake to weke jala. Weke jala abu tene na ngayaje. Abu chakira. Bwana wangu kwa ajili yake nikapata hasara ya mambo yote, akahesabu kama alihesabu yote kama mafi. Ngorona abolitia bantu banga beka mate ko boko kwao. Beka mate linaigeretia bantu okono mu Kristo na ando chogwo na ando genda obabune nguruwe egwesi bya setintira inkabatabina kero muntu tuera mataralia kala tuera ngona tiako tuera yaga tena yao tena mata kwa mkono wako sasa lamba na kiatela akanyabarana kiala to Nyasaye akanyabara musa abana banyasai amalika akobolia inkiola anyore ense yonsi engima wocha ko sirio moyo wocha ko sirio mu mabwa kare na kare ebintu basore na asara lakini gochora Yesu na mangana maya gochora ko baso monene na mangana yo kare na kare nigere pene niti akera gochora ko mu Kristo ni ere buya akera gochora ko batiswa ni ere buya akera gochora ko tenena bana banyasai bana banyasai so mu basorero ndaito akesabu ngekabu kiura atigane nakyo na yokoba aso mu gasuyu abantu bande bagochora buya kera abantu bande bakona chabuya abantu bande bagotanga karati gake nkora arengera linde abantu sai bande bagotanga tiganda akore sukuru tiganda nyomwa tiganda to mokungu tiganda simeke chae tiganda agache nyomba tiganda nyore mermo. What are you doing now? Omona natagete obale bintu byonsi kwa asara ili upate faida katika yeye ili ndonyore obotenengu botaikoera asomana na Yesu aya otogochora buya abana ba mintasi jiwikibere bachoro gochoro konene ndate ko base gatiaiga mbalenga bachoriranga nchomone nongo tigara asuri kare na kare nchomone nongo tigara asuri buya mono mbalenga segati aito babatisire mukia sereta ya Yesu onya ko batisire nande gokurie basaka imukiguruika buya mono oyo otaliko otabatisire nayo oregatiabo na hayo otaliko basaka mukia sereta ya Yesu yo tabatisire mukia ye omonene buye ko gotonyo limabwa kana kale abasai bali ba muntu ya saba sereta ko kama konse papa beka iguru tenena ngangwa sereta ya Yesu tenenaye tenegoro moto tabatisi tenegoraye tenegoro moto tabatisi stand up you stand up you rise up moto nyasai you rise up moto nyasai otenena serita ya Yesu yo otenena linde bikavuyense yo bitiga bikavuyense ngotigubira dina batabi gati abali motanya gochanga ekero bwato muntu ole nyagitari okora ni operation to bwati bakali okukwana niko nya gusabanga Nyasaye ogwanja kwa okora naki abantu banyasao tabatisi nge gotera abantu ime yakwa muntu ayetenena serita ya Yesu Musaye abasai mbali na aba mukia mako nandi batigaliti tikotira ansa Musaye Nyasaye mukia ko moko nandi tenena ngiro chamba sabera serita ya Yesu inchulocha inchua tekona moto bakabali moko batisura nchumwesi chua serita ya Yesu chuaye moto Nyasaye inchua kila tiarira tiamu kila tiarira sebikamu bigo josambwa inchua serita ya Yesu moto tabatisiri inchua moto Nyasaye inchua
mwana nyasaye ncho mwako nyasaye ncho mongino nyasaye ncho musayo nyasaye ncho nchoye musayo nyasaye ncho mwana nyasaye ncho mwana ngo korangeliye nono yori koli nchoye pia ko muntu kam ncho watu wa nyasaye nchoye tukatikale kero this your opportunity libane neriyo yawe nyasaye koronoi wonto nyasaye ncho abangira bakugamba gakinga kinga kora mutakonde mereri ndero liyo kanda matemo ko ito moyo abantu bale nyasaye bagocha bwato muntu nyasaye moreto yotabatisi morete eto muntu nyasaye gocha mubwato ko bokoira moreta abantu bara hola awatageta na kwa nuki Scott Moi Scott gocha musindi amani yaje formula gani rada bantu wa nyasaye bakora gocha kwa bantu wa nyasaye bantu wa nyasaye ncho blenda ncho. Thank you, ma'am. May God bless you. Nyasaye go semi to basa ko tigari bagei mata bantu bali bagete kana inde crusade yele ne church hotel no koeresa no hotel. Thank you, my daughter. May God bless you. Mona go semi nchwae to nyakuligeli monta yana kia bantu ba gotoki abantu ngotoki bana so mulimo abaki baka bakumulina weta nyako batisi indi kwa mubatisi ti moto nyasaye ncho ndido tena abantu bali batigaleta abantu bande bali muwayante nyuma bantu bali muwayante nyuma bantu bali muwanywa metu motajwe milibongi mo merante yake gati mugatebanga ni aje amani aje muntu ndo gatumwe tingane wateruka chia se choko ranie chingeni okagenda na chia chimu bakalero ngwanya kwa ni bintu bya bandi wala ambao amchapatiswa kuna wengine hawachanielewa na asema nini watu wa Mungu ambao hawapokei Pasaka wala ambao walirudi nyuma wote wanahitajika katika ufalme wa Mungu. Kusema ntinta weti. Tinda ataweti keswahili. Get the point. Take a step forward.